kha mah khakha a pek ning dan a si i zeitindah kha card te kha Apple Pay ah kan bank card kha khumh ning dan a si lai timi ka van tuah lai i hika zawn te i hi iPhone a si ahcun hika zawn te hi ka zawn te hi nan app ah khan nan hmuh lai. Mah te hin si lai i nan bank card kha nan khumh duh tikah hika te hin plus te hin nan hmeh piak lai. Debit card le credit card timi zawn te hin nan duhmi paoh kha hmuh khawh a si. Continue. Ka hika hin pakhat van khuh ṭhan lai. Ka hin agree timi te hi kan hmeh piak lai. Nan phone number zong ah tuah khawh si. Card activate. Default ah na hman duh si ahcun default ah chiah khawh si. Chase debit card ready for Apple Pay. Kha si cang. Tu bantuk in khan pek cawk kan duh si ahcun tihin kan hmeh lai. Hika te hi voi hnih kan click piak lai. Khatakhan hold near reader a ti kha a man kan peknak te kha wifi bantuk te connect te khan te hin kan chiah lai khan cun ringko kha kha Apple Pay in peknak a si. Motor kan mong i phaisa bawm ken kan philh ah siseh, dawr kan kal i phaisa bawm ken kan philh ah siseh, kha bantuk ah khan zeihmanh phaisa bawm le bank card ka philh ti in lo te khan phone kha cu kan i ken pengmi si ko caah phone in khan kha bantuk emergency issue ah khan tete hin phone in khan pek khawh a si. Cucu cu hman thiam ahcun ṭhathnemnak tampi kha a um timi te kha van share kan duhmi hna si.